Texas Burger هو الريستوران اللي جينا نتغداو ليه هاد النهار ريستوران تري سامباتيك واللي جا في 2 مارس وبالضبط في الانترسيكسيون ما بين زنقة ستوكهولم وزنقة بروكسل إلا كنتيو في 2 مارس وفوز افي فان نيزيتي با دوزو لهاد الريستوران ريستوران تري سامباتيك وسبيسياليتي ديالو هما لي برغر Le restaurant qui dit aussi la livraison à domicile. Donc, quand vous êtes dans votre ou jacom jour, britiou taklo un burger, n'hésitez pas de les contacter. Renkhlilikom les coordonnées dialhom, numéro de téléphone. Ou khlikom ana bach choufou l'gda dialna un Texas burger ou choufou la carte menu ou les plats l'ikhdina hat nhar. Nous verrikom déjà la décoration f'le restaurant, décoration très sympathique. وانتم جالسين كيبانو لكم لي شيف كويزيني اللي كيصايب لو بلا سور بلاس توت اي في سور بلاس اي توت اي فري يمكن لكم تجلسوا في لا بتيت تيراس اللي كاينه على برا ا لانتيريور ديال الريستوران ولا ا ليتاج صراحه هذه لا بروميير فوا اللي جيت لهذا الريستوران ولكن تلمو عجبوني لي ساندويتش ديالهم ولي برغر ديالهم قلت ضروري ما نبارطاجي معكم هذا لو بون بلان D'ailleurs, je l'ai recommandé à toutes mes copines ou Lijao ou Laïto pour commander et déguster ou vraiment j'aime le restaurant. On va commencer le repas. Déjà, je tiens à remercier le personnel qui a été là, ou personnel très qualifié ou très gentil. Le service qui est à la hauteur. On a été servi très rapidement. Donc, بالنسبه للناس اللي خدامين في 2 مارس وكيكون عندهم غير ان بيتي مومون يقدروا يجيو يتغداو راه كيسربيو rapidement. هنا بدينا بلي جو 100% ناتوريل وكاع لي جو الثمن ديالهم 29 درهم. خدينا لو جو ديتوكس, لو جو داناناس et le jus de carotte. Juste après, خدينا la salade. كاينين بزاف ديال لي سالاد ان Texas Burger. Des salades à partir de 59 dirhams. Hna hna khdina la meilleure salade li endhom. Hiya salade Texas. Thaman dialha 85 dirham. Walakin had la salade elle est très variée. Fiha les crevettes, fiha les filets de bœuf, les champignons frais, les salades, les tomates, les pommes de terre. Bref, salade très complète où la quantité kanet kbira. حنا كنا 3 بيرسون وخدينا اون سول سالاد و سيتي سوفيزون ويلا نشوفو لي بلا لي خدينا هاد النهار اول برغر خدينا واللي هو سبيسياليتي ديال تكساس برغر سي لو برغر لوكولوك لو برغر لوكولوك الثمن ديالو 99 درهم فيه دوبل فيون داشي بوف يعني جوج ديال الكفتات كبار الفروماج شيدار الخس واحد لونيون كاراميليزي اللي كان فريمون ترو بون كاع لي برغر ديال تكساس برغر سون اكومباني يا اما بلي فريك ولا بلي بوتايتوس جو في فير اكسبري دو فو مونتري لو برغر منين كنحلوه باش تشوفو ا لانتيريور دو ساندويتش اي جو تيان ا فيليسيتي لو شيف كويزيني حيتاش هاد لو برغر كان فريمون ترو بون و سي مون كو دو كور هير هو خاص فريمون يكون فيكم الجوع باش تكملوا لو ساندويتش نخليكم تشوفوا هاد لو ساندويتش تكساس برغر ونرجع معكم توت سويت غير لو تكساس برغر بغينا نجربو لي ساندويتش ديالهم وهذا سي لو ساندويتش دالتون فريمون كان لذيذ بزاف وحتى هو سي ان كو دو كور ديالي و الا مشيتي لتكساس برغر ضروري تجربو هاد لو ساندويتش الثمن ديالو 59 درهم ساندويتش ا باز دو بولي شامبينيون فري لي زونيون اي الفروماج غودا بلا صوص بيستو فريمون لا صوص كانت تري بون Ou le sandwich كان vraiment un pur délice. نخليكم تشوفوا لو ساندويتش ونرجع معكم tout à l'heure pour voir le troisième plat.
Le troisième plat l'irdina had nhar, c'est un burger. Ou le burger l'irdina, c'est le burger Batman. Kima katchoufou, le pain diel burger, c'est un pain noir, blanc de sèche. Fih aussi l'khs ou l'kfta, le fromage cheddar et surtout la sauce spéciale du chef ou l'ikent vraiment l'dida. Ga les burgers diel Texas Burger sont accompagnés yéimab les frites ou la blé potatoes kima ktlikom. Les frites et les potatoes tachlin le prix mais le burger. نخليكم تشوفوا le burger Batman ونرجع معكم tout à l'heure pour voir le dessert. Quel que soit le sandwich ou le burger li khditi ou un Texas burger, katxtaro l'accompagnement dialkom, soit des frites ou des potatoes. Hna katchoufo un résumé dial lghda dialna had nhar un Texas burger. Ou bnisba li, ahsan burger kan huwa le burger Lucky Luke li kan trop bon. Ou ahsan sandwich huwa le sandwich Dalton. Et la konti ou deux personnes, imkin likom takhdo une salade. Et un burger, c'est suffisant. Lien à la quantité de la salade qui est bzaf. On doit chauffer les desserts l'irdina had nhar. Kain plusieurs desserts en Texas burger. Bhal banoffee banane, les tiramisu bl Nutella ou la bloreo, le crumble, les salades de fruits, coupe de glace ou bien le dessert citron framboise où le prix des desserts ça commence à partir de 29 dirhams. Hna had nhar khdina deux desserts, l'ol huwa tiramisu fruits rouges ou thamen dialo 35 dirham. Tiramisu fruits rouges ou li kan trop bon ou une fois que tbdaou taklo katnqaw des morceaux de framboise, c'était vraiment un pur régal. On douz nchoufou dessert tani li khdina ولي هو كوكي سنو سي دي كوكي في ميزون وفوق منهم اون غلاس ا لا فاني avec du caramel و الكوكي سنو كان aussi très bon الثمن ديالو 49 درهم فوالا الغدا ديالنا هاد النهار سالات عند الريستوران تكساس برجر واللي جا في 2 مارس دونك فكروا في هاد الريستوران الا كنتيو دو باساج في 2 مارس ولا الا كنتيو ساكنين تما ou bien si vous êtes à la maison ou j'ai comme jeu, vous pouvez vous aider ou vous commander ou vous laisser le numéro de téléphone dans la vidéo. Vous pouvez aussi dire une recherche sur Google pour avoir l'itinéraire et le numéro de téléphone directement. J'espère que vous avez un jour que vous avez un Texas Burger. Vous pouvez voir les coordonnées du restaurant Texas Burger et la carte menu détaillée avec les salades, les plats et les desserts les kénin dans le restaurant Texas Burger. Maintenant, vous pouvez abonner le compte d'Ali, Instagram et TikTok, toujours les restaurants de Casablanca, les fihom muhtawa différents à YouTube. واكيد غيعجبوكم خليكم تكملوا لا فيديو ونتلاقى معكم انا نهار اخر مع ريستوران واحد اخر وغدا واحد اخر والى اللقاء.